Pamiarsa, Jero Bendesa Adat Kesiman I Ketut Wisna nyobiahang program kerja Desa Adat Kesiman limang warsa pungkuran wénten lelima prioritas utama, inggih punika antuk ngulengang mecikang parahyangan, nglestariang wewidangan suci, saha mecikang pura-pura ring wewidangan Desa Adat Kesiman. Prioritas sané kapertama mapaiketan sareng renovasi, restorasi, saha restrukturisasi parahyangan sané kamargiang ring sawatara pura, mecikang wangunan taler kalaksanayang ring Pura Agung Petilan, inggih punika Balé Agung, Wantilan Agung, Balé Pangunggangan, Pamedalan Agung, Gedong Agung, Panca Pangerop, Balé Gedé, kantos Balé Pamaksan. Lianan punika, wusan keni banjir, Pura Taman Musen rauh mangkin kantun kabecikang. Pinaka luur ring Kesiman, Pura Dalem Mutering Jagat taler kawratiang kalanturang antuk mecikang setra gedé saha pawangunan ring Pura Segara Padang Galak. Samian program penataan parahyangan inucap muatang prabea kirang langkung 20 miliar ngawit mamargi daweg warsa 2023. Enam atau masuk menjelang 2027 itu semua rencana pembangunan yang sudah lama sekali tidak pernah dilaksanakan, seperti contoh Balai Agung itu terakhir dibangun sebelum 1936, ya, sebelum itu bangunan sudah ada, secara fisik itu sangat, sangat, sangat memprihatinkan seperti itu. Makanya dari Pemedal Agung juga sudah banyak crack, patah-patahan, kemudian kami melibatkan dari Balai Cagar Budaya, Unud, Ikatan Arsitektur Indonesia, kemudian Dinas Kebudayaan, Kesra, Perkim dari pemerintah kota, nah, astungkara itu berkat bantuan juga dari pemerintah kota, itu bisa terlaksana. Kawewehin, indik sumber dana program rauh saking makudang-kudang sektor, sakadi punia krama désa, arta dana désa adat nglintangin yayasan saha LPD, miwah pendapatan saking parikrama sané lianan, asapunika taler, sokongan taler rauh saking Pemerintah Kota Denpasar antuk ngicénin wantuan. Lianan punika, Pemerintah Provinsi Bali saha ngicén wantuan pawangunan wantilan ring Pura Segara Padang Galak, pinaka pangupaya mecikang wewidangan pasisi berbasis adat spiritual. Malarapan program prioritas inucap, Désa Adat Kesiman kaaptiang sida ngemit kasucian parahyangan, sapisanan ngukuhang ngemit adat, budaya, saha palemahan majeng para yuanané. Hendra, Bali TV.